Tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu ina sabata ino ya Times Exclusive. Amatipatsira mu programuwa ndi Rainbow Paints. Wow, I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on, look at the tango, candy pink, then orange, ochre sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mulendo wanga mprogramu hii madzulo ano ndi Council George Jefferson Kadzipatike kuchokera ku Jefferson and Company Lawyers. Jefferson and Company Lawyers. Iwowa chimene tabweretsera pano kwenikweni si za ku Jefferson izo koma ndi mulangizi tsopano wa chipani cha Malawi Congress pankhani za malamulo. Nimafuna ndiyambe ndipo kuchitani congratulate inu Kadzipatike chifukwa chopambana ku msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress. Ya iziko kwambiri Brian. Udali ulendo wotani kuti mufike pamene pacha? Ulendo uja ndoti tinayendade ndifuna ndithokoze poyambirira ma delegates amene anapita ku convention kuti anandipatsa support yaikulu. Ndi mpando umene ndimaufuna chifukwa ntchito imene ndimadziwa ine ndi ntchito ya uloya. Okay. Ndesi ndikanapita so pa udindo wina uliwonse. Okay. Ndimaona kuti ndichithandize chipani changa cha Malawi Congress Party. Yeah. Koma ndime pa mpando umene wa legal advisor. Okay. Ndipo anthu anandisupporta nkundivotera mmene munaonera mocha. Munaganiza zoima chifukwa chani ndipo inu Congress munalwalite? Ineyo ndinabadwira mu Congress. Munabadwira mu Congress? Ndinabadwira mu chipani cha Malawi Congress Party. Ndimachokera ku Dowa ndipo makolo anga anali achipani chimene chichi. Okay. Ndoti amachitsatira malamulo ake onse. Anali mamembala ndithu odziwika bwino ku chipani chimene cha Malawi Congress Party. Ndiye tinabadwira momwemo, takulira momwemo. Komanso even kugwira ntchito za chipani ndiye tinayamba tili anang'ona. Ndithu mmene timapita ku secondary ndiye kuti tukhala ndithu kuma area. Okay. Kuma branch kumayendetsa ntchito za chipani chimenechi. Yeah, komano pakatipa tinakhala ngati tapanga concentrate pa ntchito imene timagwira ya uloya. Okay. Ndiye timapanga za chipani koma sitimachita kuonetsera kwenikweni. Okay. Ndithu ndime osati pano chifukwa choti MCP ili mboma. Ndiye mufuna mudye nawo. Kula kwa masiku ano. Mufuna mudye nawo. Chilungamo chake nchakuti ngakhale MCP mmene inali ku opposition. Timagwira nayo ntchito even kuithandiza kandrama kakang'ono kamene timapeza apo ku ntchito. Okay. Timathabe kuchithandiza chipani chathu. Okay. Kuti chizipita patsogolo. So munapambana ndi mavoti ochuluka ba? Mavoti ochuluka mokwanira 974. Ndamene ninawapeza 974 out of 1400 delegates. Yes. Yeah. Ndiye ena wanali manalo and void. Azathu amene tinapikisana nawo anapeza mavoti okwanira 305. Ndithu ndimene zinayendera. Ndiye kwakukulu ndikuthokoza be kumwamba kuti kuna vomereza kuti ine nditenge udindo umeneyo. Muganiro kumwamba kuna vomereza? Kuna vomereza. Mudziwira yangu kuti kumwamba kuna vomereza. Anthu anandikonda ndithu. Ndinapeza bema voto ochuluka kwambiri. Chifukwa chani? Pali zinthu zingapo. Nene kuti poyamba pa masankho aja mwina kwa anthu amene anapikisana. Ine ndamene napeza bema voto ochuluka kwambiri pazifukwa. Komano anthu amene anapeza endorsement 100%
kuchokera kwa ma delegates analipo awiri ndiye tinganene kuti pa nambala 1 penipeni pali iwo president chifukwa iwo achanakhala alowa mulingi kuti inetu ndifuna mpando umenewo amene akufuna kupikisana nane abwere kuno tipikisane kunapeza kuti panalibe wina aliyense amene anapita kukatenga nomination form kuti apikisane ndi president ndi iwo achatikhoza kuwaika kuti anali pa namba 1 anapeza 100% komanso akamachene Akazomba honorable Kazomba ulibani kumangura akamachene Kamachene nditu Kamachene nditu simutwaji Kamachene nditu simutwaji bwana wenewo ndiye iwo acha ndoti so 100% chipani chinapanga endorse analibe kupikisana nawo inaenda pesa 71% so 50 plus 1 munachaya koma zinachitika pazifukwa zingapo number 1 mutatuone anthu enawa ngati anthu amene amapikisana pa first deputy president analipo anthu ochuluka ndipo anthu 1400 amene abe kugana pang'ono sakanatha kupeza 71% ngati mene naipeza ine paudindo wanga tinalipo anthu awiri to amene timapikisana ndi ngati anthu anandikonda ndi maine abe kuwina ndi margin yochuluka amene samapikisana pa secretary general alipo anthu angapo sizikanatheka kuti no apeze mavoto ochuluka choncho chinanso ndichakuti ine nali strategy yanga chifani matini ndikaona kuti no ndikati ndikhale ndi team ndikuti mwina zikanatha kundivota sinalibe timu ina aliyonse ukuti amachita matimu panali ena ngati first deputy president ena amasapota Mumba ena amasapota Agotani ndi ine kanati ndielekeze kuti mwina ndikhale timu ya Mumba ya Chitsazo kapena timu ya Nyahara olemekezeka a speaker ndikuti anthu okonda vitumbiko Mumba sakana ndivotera anthu okonda Hala sakana ndivotera chimodzi pa secretary general kanati ndisapote honorable Chimwendo ndikuti anthu okonda ena amene amayimira ngati achithola ndikuti sana kathondi vote koma napo chimene chinachitika nchakuti no anthu okonda vitumbiko Mumba anthu okonda Agotani Hala osana ndivotera anthu okonda Chimwendo anthu okonda achithola okonda Ankaka anandivotera chifukwa chake napeza kuti napeza mavoti ochuluka kwambiri ndithu ndimene zinaendera munaganiza bwanji kuti mupikisane ndi Amvalo amene anthu amapatsa nsole mukumene kuti akhala mchipanimo ndi munthu wamkulu sidakangati chipongwe no osali kuti chipongwe ifanda vaina ankafuna oyimira nana kuti aya polemekeza Amvalo zona ine naona kuti no kwa ineyo nthawi yakwana chipani chinchoti mwamina nene nabadwira momwemo ndakulira momwemo ndipo ndikhoza kunena kuti no ndichipani choti singadza chisiye moyo wanga wonse chifani chipani chimene ndakhala ndilimo ndipo ndidzakhala mpaka kalekale then naona kuti nthawi yangu MCP sasiyatu ena amasiya koma no kwa ineyo ndiye mudzafera momwemo ndidzafera mu chipani chomwechi chifani nabadwira pano pamiliza ka 43 koma sinthepo chipani changa ndichiti ndi chimene chichi chifukwa no nthawi zinaso umatengeranso kumene no ukuchokera ngati kubanja kwathuko chipani chake ndichiti ndi chimene chichi moti kumene kusamva sochira chili chonse kubanja kwathuko kubanja kwanuko kwa mwina panali patali muone masankho a 2020 tinapanga contribute to 98% kudowako ya mavota na ya Congress Party 98% yana ya Congress Party kudowa ndio my MP onsa MCP do yonse of course we na nali independent koma nali achipani chathu kuti mwina pa primaries bacha sinaende bwino komano generally kumene kuja ndoti anthu amasapota ino mudzafera MCP ndine munthu wa MCP kuyankhula kodzita mandira kapena kuti anthu akuone nena chilungamo chenicheni nena chilungamo chenicheni motolo college simunachite zipani zina sinapange zipani zina because of ufuza uchansa college sinapange zipani china chilicho maone transfer mene MCP kumene timapanga patali ngasi skulu imene timapanga ndiyo vutilapo skulu za malamulo zimafuna kuwerenga kwambiri zona ndi sikuti timaonetsa kwenikweni nkhani za chipanizo komano muntimamu takhala ndithu tili MCV yambira kalekale ndithu ndiye mundafuna kuti munaona kuti nthawi yakwana kuti ine nditumikire chipani changa koma ndikatumikire pa mpando wanji chifukwa ine ntchito imene ndimadziwa ndiye ndi ya uloya
Okay. chifukwa chake naona kuti yaye ngakhale ulemu ndili nawo kwa Yeah. Honorable Mfalo Yeah. ndi achikulire komanso akhala kuchitumikira chipanichi kwa nthawi yayitali ndinaona kuti ndipikisane nawobe Okay. kuti ndipange contribute ku chipani changa. Yeah. Ndiye mpando omwe ati ndi mulangizi wamkulu mlangizi wamkulu ku nkhani za malamulo wa chipani cha Malawi Congress Party. ndiye kuti ngati MCP ikufuna kuchita za malamulo Yes. Ngati chizibwera kwa iyi chilichonse ngati akufuna kulandira legal advice uphungu Yeah. pa nkhani za malamulo komanso kuonetsetsa kunena kuti chipanichi chikutsatira malamulo ake, constitution yake. Yeah. Zikutsatiranso malamulo amene parliament imapanga pasi achana ma acts of parliament komanso constitution ya Malawi. Kuonetsetsa kuti chipani chikuyenda mu ndondomeko yake ya malamulo ya dziko linolo. Ntchito imene ndi kuti ili m'manja mwanga. so constitution ya Malawi Congress mudayimvetsa kale Imene ndoti ndinena kuimvetsa ngasi chipani changa. Ndinayimvetsetsa andithu valiti mavuto tiwiri titatu. Yeah. Timeneno mwina tiyenera tikoze chifukwa iwo a president olemekezeka achakwera anafotokoza kunena kuti kutsogoloku tikhala ndi constitutional review conference. Okay. Kuti mwina fundo zina ndi zina zimene zikukhanga tizikuvuta zimenezo tiziunikireso. Okay. Eni aka chipani kumudziko adzasonkhaneso pamodzi kuti adzapange decide kuti kodi fundo izi ngati what comes to your mind mwachitsanzo kunena kuti munthu ofuna kupikisana nawo pa udindo ku NEC akhale kuti wakhala mchipani muja mwina kwa zaka ziwiri. Ndi fundo imene tiyenera kukhala nawe pa msonkhano ndi eni aka chipani kumudziko kuti adzavote kuti kodi nanga zidachokera kuti zimenezi zimene zijazo zinabwerabe mukudziwa amene akunena kuti zimene zikhalepo ndiwo amene anena kuti zisakhalepo onsewo ndiwoti ali ndi mapoint ndithu ndi zifunika kuti tidzakhale pamodzi. Tidzakhale pamodzi kuti eni aka chipani adzapange decide kuti kodi nzofunikira kuti munthu amene akufuna mpando ku NEC akhale kuti wakhala mu chipanimu kwa zaka ziwiri kapena kupitirirapo, akhale kuti wakhala pa udindo mu chipanimu kwa zaka ziwiri kapena kupitirirapo. Zimene zofunika kuti mwina nthawi ikakwana ya constitutional review conference tidzakhale pansi eni aka chipani adzapange decide. tsopano munapita ku convention mukuchokera ku court zoona ngati chipani zoona poko kunalili poko sunganitere zoona mpaka usiku kuti convention ikuyamba mawa mpaka court ananena kuti ingolepheretsani zimenezi nkhani imene ndisaname pamene paja sizinali bwino. Ndi zimenenso ndikufuna ine ndikoze ndikuona ngati kuti mamembala a chipani cha Malawi Congress Party ma conflicts amene azipanga arise ambiri azithera mu nyumba. Tizapanga resolve mu nyumba momwe. Zizikhala kuti zachitovutitsitsa kuti mwina anthu azitha popesa ali ndofulo pita ku court azipita ku court zinthu zikakhala kuti zavutitsitsa koma ineyo ngati legal advisor wa chipani chimenechi ndifuna titsa kuti ndionetsetse kunena kuti ma conflicts akamapanga arise at whatever level kaya ndi ku constituency kaya ndi ku district kaya ndi ku region kaya ndi ku NEC kumene ma conflict amene tizitha kuwapanga resolve. Apapa ndili maganizo onena kuti ndikakhala kuti takhala pansi ndi CEO amene ndi Secretary General Honorable Chimwendo komanso NEC yonse ndifuna ndipemphe kuti mwina andipatse mpata oti ndikhale ndi subcommittee ya NEC ya legal affairs kuti izithandizira kupanga resolve ma issues. Sizilephera mmene chilili chipani cha Malawi Congress Party chipani chachikulu kwambiri. Ma conflicts sangalephere komano ndifuna kuti ndikhale ndika bungwe mwina kamalo yangapo anchipani momwemo ka subcommittee ka NEC kuti kazitithandizira kupanga resolve ma issues amene angapanga arise ma conflict amene angapanga arise kuti tisamachite kufika pa size imene tinafika icha mupita ku court kutani chifano ku court Brian ndikuze ku court kuli ndi mavuto angapo. Ifeyo ngati Malawi Congress Party ngati tutengera ma issues athu ku court number 1 kumakhala kuchedwa. Muone mmene inanena na Supreme Court nthawi imeneja anena kuti msonkhano upangidwe council ndikuti chipani chikanaluza ma billion chikanaluza ndalama zambiri chifano msonkhano unatenga ndalama zochuluka ndikuti anthu anayenera obwerera
ndiye kuti nthawi inaso tikanza kukoza sonsonkhano ngati ngati umene uja ndiye kuti ndalama zikanakhala zochuluka and nthawi ikanakhala kuti yapitapo. So milandu ku court nthawi zambiri ukakhala kuti mutsata njira yoti musolve ma issues anu using the courts, amachedwerapo milandu imachedwerapo. Koma tikakhala kuti tili ndika committee kamene ka subcommittee ka NEC ka legal affairs kazithandizira kuti ngati nkhani yakanika kupangidwa resolve pa constituency level, yakanika nkhani kupangidwa resolve pa district level, yakanika nkhani kupangidwa resolve pa regional level, ndekuti kabwera kuneki kuja chikakomena ICG azitipatsira ifeyo ku legal affairs kuti no tawathandizani anthu awa akanikana zinthu zijasanapite ku court. Ndi zimene uganiza kuti zizichitika fa Andale akuti samamva inu yomulimba ukamayankhula nawo amvalo even those 2 troubling days. Yes. Sana nene bwino bwino ndakumana nawo in the hotel lobby. Koma you got the impression kuti Andale samamva pamakhala yena kuti wamalamulo yo alipo koma sakumvera. Ineyo mwina ino ati kumverani ine ndikhupa kuti azindimvera chifukwa chonena kuti ino makapo yambira nditsutsane nayo nena kuti Andale samamva amene akuyendetsa boma akuti panali advice kuti nkhani musakachita apiru koma wina adapita kuseli masukachita apiru. No, ine ndo that's a classic example kuti Andale samamva ena anawuza kunena kuti izizi nkhanizi ingozisiyani tenti kapenge msonkhano aliyense akapikisana wina anapita kuseli kuchita apiru. Ine ndikhupa kuti ino ndiye nkhani mukuidziwa. No, mbali imene ifenga sinalisana sankhidwe. Muidzi wa kanso muidzi. Zimene zimachitika nthawi imene ija. Ine zote sindimazidziwa. Koma no tisapange generalize kuti Andale samamva. Brian tikapanga generalize ndiye kuti tilakwitsaso chifukwa amene akuyendetsa bomali ndi Andale tu. Okay. Ma ministers aja Andale. Okay. And mukuona kuti boma lathu likuyenda motsatira malamulo bwino. Atone general kayankhula zimaveka. Na president amatsatira, ma ministers zonse amatsatira, boma likuyenda bwino. Ndiye tikapanga generalize unena kuti Andale samamva ndiye kuti tilakwetsa. Mwina alipo wena amene sama. Koma no ineyo ndikakhala mu NEC muja ngati legal advisor ndikukhala ngati lawyer. Ndiye ma principles athu au lawyer ndi amene ndizigwiritsa ntchito amene muja. Pakakhala kuti pali issue ina iliyonse yokhuzana ndi malamulo ndiye kuti ineyo ndiyenera kupereka advice and chimene ndizipanga ndichakuti advice yo ndizichita kulemba. Okay. Kuti kutsogolo izakhale reference. Okay. Ndiye ngati panga khale wina aliyense amene sakundimvera ndiye kuti reference izakhale legal opinion imene ndalemba bwino nkupereka kuti ino pa zinthu izi zitenera titsate njira yakuti. Koma generally ndikhulupira kuti sindikumana ndi mavuto ena aliwonse. Chifukwa no atakhala kuti sakumverani madziwa Brian maloyers amakhala ngati madokotala. Iweyo ukakhala kuti wadwala dokotala kunena kuti apateni ati pange operate iwe ngati sukuva nthawi zambiri makhala disaster. So ndikhulupira kuti tizimverana bwino azindipatsa ulemu molinganaso ndi ulemu umene anthu anandipatsira pa masankho paja. Fana ndilemekeza anthu kundipatsa udindo umeneyo ndi anandipatsa mandate kuti ni ntchito za malamulo ndizigwira ndine nde akakhala kuti sakundimvera ubwino wake ndizikhala kuti ndalemberatu legal opinion. Ndiye kutsogolo izikhala reference nanena izi ndinanena izi. Muli ndi nkhani zotsamwitsa zimene zikufunika legal opinion pakadali pano kuchipani chanuchi? Zimene zonzoti mwina siningane panopa. Koma no ma issues ndamene jananena kale aja 2 years aja kuti no constitution yenena ipangidwe review in that respect. Paliso ma issues yena ngati akakhala kuti munthu utelekeza kuti constituency chair wamwalira wapanga resign. Kaya district chair wamwalira wapanga resign, secretary watani ku region kujasa maudindo atani. Replacement ya anthu amene aja pakukhalabe kutsutsana ena unena kuti tizingopanga point ena anena kuti apa zikhala so masankho ndi zinthu ngati zimene zozo zimene tikakambirane. What is your opinion on that? Constituency chair wa Malira kapena wasiya chipani adzingoloza nadzala kapena atisankha masankho. Ine nukhupira kuti paine amakhabe ma by election constituency kuti no anthu aja mapatse so mpata kuti asankhe munthu kuti awalamulire. Ndiye
ndi nkhani zoti tizunika zikakhala kuti ndalama zapezeka zoti tipangitsire constitutional review conference ndiye kuti nkhani zazikulu zizakhala ziti zimene zizi. Inuyo mwakhala lawyer kwa nthawi italika bwanji? Ineyo ndakhala lawyer kwa zaka zokwanira 15. Khumi ndi zisanu. Moti mukhozochita qualify for senior counsel? Iwe ulinkani ya senior counsel mziko muno. Ngani mene ndakhala pa lawyer for 15 years. Do you qualify? I do qualify. Koma zimene zimatengera so zinthu zosiyana consideration. Kodi pali zambiri? Consideration amakhala osiyana. Komano amatengera experience yo komanso kuti wapanga contribute motani ku development ya mama. Chifukwa kuti ndino katundu tuje anyamata akamakamba kuti lawyer tu katundu. Lawyer ndoti tachita vodi nanga 15 years mpaka. Kuti semasewera. 15 years sipano. Komano chachikulu nchakuti ndili ndi experience imeneyo ya 15 years. Komanso ndili ndi master's degree in law imene tinaitenga ku Chancellor College. So ndi zinthu zonena kuti zamalamulo tikuzidziwa ndithu bwino. Pakadakhala kuti inuyo munali legal advisor wa chipani cha MCP. Nthawi imene mmapita ku convention. Do you think you could have handled that fracas kapena kusiyana maganizo kumene kunaliko differently? Yes or no? Yes. You could have done it differently. Kusiyana ni mene zinachitikira mucha komano ngasino munthu umanena zimenezi chifukwa choti suli nkatimo. That's right. Umanena zimenezi chifukwa choti suli ine sinali nkatimo. Ndese nudza kuti chimachitika ni chani. Nkatimo komano kungoonera pa mtunda choncho ndimaona ngati situation imene sinali ikanaonongetsa ndalama za chipani. Komanso ikanatita itsa nthawi. Mudziwa kuti nthawi yathakale. 2025 September tikhala tupita kumasankho ndi zidakati kuti tapanga council convention ichi ndi kuti tiyaleso zikanatitengera nthawi malamulo tizipanga zinthu zina. So ndi zinthu zonena kuti mmene nanena kale pamango ine abe ma issues amene aja ngati Edu anapita ku court iyo ndi tingoti ndi anthu onse amene anali dissatisfied ndi resolution ya NEC yoti anthu azikhala kuti ali pa udindo kwa 2 years kaye asanapikisane nawo ku mipando ya ku NEC. Zimayenera kuti akhale pansi kuchipani konko ngati ana banja limodzi kuti azipange resolve. President Chakwera adayankhula mwamphamvu nthawi yotsekulira msonkhano tisankhe anthu amene angatumikire chipani ndi zina zotero komanso anakamba nkhani za ndalama kuti mipando ya MCP it's not for sale. Mugwirizana nawo bwanji kapena kutsutsana bwanji? Amanena zona and anali mawu amphamvu amene so ndikhupa kuti anapanga shape direction ya I think so too. Ndiko kurubira joncho aho maganizo anga cha. Ineso ndo kurubira joncho kuti apena adasintha amene akadavotera molingana ndi zimene president anayankhula komano iwo amango yankhula ngati kholo. Amango yankhula ngati kholo. Zamasonkho anja plan tisankhule zambiri chifano panopa direction imene tutenga kuchipandiko ndichoti wina aliyese tikhale pamodzi ngati banja. Chaka chamawa masankho tiwine kuti tipitirize moti kupsetsana mitima kumene kunalipo za nyumba ungathe kuona kuti ngakhalizana dzana limete makalandira president ku airport tinali ndi Vitumbiko Mumba anali nawo ndithu ona ku Vitumbiko Mumba kulandira nawo president kumene kuti anthu ochuluka osiyana amene anapikisana nawo masankho aja amene sizinaende bwino ndikuona kuti tikugwira ntchito limodzi. Tikuyenda limodzi cholinga chonena kuti chipani chathu chipite patsogolo chaka chamawa tipitirize kulamula boma. Muganiza kuti zitheka 2025 zitheka kwambiriso ndipo ndikuona kuti palibenso choletsa chena chilichonse ifeyo tipitiriza ku sakuti kuli 50+1 50+1 ndi imeneyo 50% plus 1 ndi imeneyo ineyo maonedwe anga blind ndisakubisira mulingana ndi zimene tikuchita pa ground 50% plus 1 ndiyo tikhoza kuidutsa ndithu. Muchita chani pa ground?
pali zitukuko siuziona Brian ziti pali zitukuko zambirimbiri misewu ndi imene mukuyionayo okay njanji stima ndi zimene mukuzionazi mungathe kuona kuti aphunzitsa kukwezedwa anthu ogwira ntchito mboma kukwezedwa masalala kukwezedwa pali zinthu zambirimbiri zimene no chulani zambiri komanso china chimene mafana ndikuuze Brian ngati ne munthu woti ndakhala ndikugwira ntchito ndi makhoti zaka zapita kumbuyoku chimene chimachitika nchakuti pakangokhala kuti mwina amakhoti apanga strike timatharu 6 months itu makhoti alotseka ndiye kuti akakumanga lero ndiye kuti udzatuluka patapita miyezi 3 mwina 4 pakakhala kuti no kaya uli ndi mlandu wa divorce ndiye kuti mlandu umene usulowa udikira makhoti adzatsekule anthu ali pa strike ukhangati kuti administration inali yoti sikupanga attend koma panova about 5 months ago a judicial na yesa kuti apite pa strike within 2-3 days zimene zija administration yachakwera inapanga resolve ndi anthu sitikuona zimene zija tikungoona mwina ma negative aspect a administration imene koma nomutati muziona bwino ma negative alipo sisipalepera so muvomera kuti manegativalilonse chifano ngakhaleda kakhala kuti no anali anzathu aja amene akulamula panopa kaya DPP kuti ndi amene akulamula panopa pakadakhabe zina zovuta ndi zimene ndikuuzazi unena kuti ma strike amatenga miyezi ino mukukumbukira za academic freedom Chancellor College unatenga miyezi ngati sikulili yotseka ngati kuti administration ndikona libeko ndiye mutati muziona anthu akamanena kuti boma ndi lomweli akutanthauza zinthu zake zimene zizi Brian akutanthauza zinthu zake zimene zizi unena kuti no tili ndi mtsogoleribe mavuto alipo koma no mtsogoleri alipo amene no zina ndi zinazi akuyesetsa ndithu kuti ziziyenda bwinobwino muone foja amene agulidwirawo sana kulidweponso mukafusa alimi amene amalima foja mdziko muno sauli foja kwa chaidagwa ndi tukanga ndiulemerera koma kwa chatu idagwa kwa chaina gwadi komanso ni maiko ngati amene ndalama zawo zinagwa chifano ma economic problems aja amene tili nawo aja Brian ndota it's a global issue ndi anthu maiko ambiri mbiri amene akhudzidwa ndi mavuto amene aja ndiye sitingane kuti no boma lalephera chifukwa maiko ambiri mbiri ali mavuto ngati amene aja so ine ndili nacho chikhulupiriro kuti achakwera kuyesetsa ndipofunika tiwapatse mpata kuti apitirize tichite break pang'ono council kadzipatike tibweranso ndi inu posachedwa ngati mwangu tipeza kumene mukuonera ndi program ya Times Exclusive ndi bambo George Jefferson Kadzipatike amene ndi legal counsel komanso mulangizi pa nkhani za malamulo ku chipani cha Malawi Congress wampepala 5 years tsopano mugwira ntchito imene 5 years temu imene ina 5 years ndikuti dzata 2029 chabwino akutipatsira programu iyi ndi Rainbow Paints. Wow, I think K-Pitch looks amazing in the door. The electric blue calls it for me. Come on, look at the tango, candy pink, bent orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Ndi program ya Times Exclusive ndi bambo John Jefferson Kadzipatike kuchokera ku Jefferson and Company Lawyers komanso iwowa ndi mkulu wa zamalamulo ku chipani cha Malawi Congress MCP asankhidwa pa convention imene yachitika posachedwa apa. President Chakwera mu hizi Chakwera high five pali rule of law. Muona kuti zaka 5 zapitazi mwayenda bwanji pa ngoja imene mutsatira malamulo? Chipani choti tikutsatira malamulo kwambiri. And utati uone Brian uona kuti no ngakhale ma issues a judicial review against my decision a president or my decision ama statutory corporation or my department aboma fantasy ambiri kakha kuti boma sili kuyenda bwino sili kuyenda motsatira malamulo anthu okumudwa aja amapita mu court
kukapempha court kuti mwina lipange nalify ma decision amene president wapanga kapena amene ma ministers kaya ma officials osiyana aboma apanga ine noona kuti muzaka zimene zizi zinthu zimene zozachepera ungathe kuona iweyo unena kuti no ni ma decision ochepa chabe mwina amene no anthu mukuona kuti izi sizikuyenda koma no zambiri mulamuliro wake tukuta chakwera akutsatira malamulo chifukwa zina ndimangomva ngati kuti posho kuti like I don't care zimenezo sizikuchitika ndipo sizikuchitika ndipo ndikukhulupirira kuti no mwina simungane patsaso chitsanzo kuti no a president akuphochola pati munkhani zokhudzana ndi malamulo akutsatira ndikukhulupirira kuti no zimene akuauza attorney general akuzitsatira ndithu bwino mayendesedwe abomali akuyenda motsatira malamulo ake bwino ndithu ngasiti mamva kuti pali zinthu zina kaya ndikusankhidwa kwa mabodi ena amafuna kuti pakhale dongosolo lake kaya kusankhidwa kwa ma CEO zimenezo boma lanuli likutsatira bwino mwina ngati pakuphonyekapo ndiapo komano apo ndiapo generally ndi zinthu zonena kuti no zikuyenda bwino generally zikuyenda bwino taonanso kuti masankho apitawa akuchipani chanu panali a lot of money splashing achakweranso analankhula apo yazona kuti zisatero anayankhulapo komano kwa ineyo mmene ndikuzionera ndalama zija ngati zinali zawo ma candidate aja ndiyo voto palibe ngati zinali personal money chifano chimene chimachitika nthawi imeneja blind chinali chakuti no ma delegates aja mwati ukafika ngati pa district kuti no kumane nawo ndiye kuti amachoka mitunda yosiyana kutali inu munakumana nawo ndinakumana nawo munacho naso no ine nali nkandalama bekanga amene chifano anthu kuwaitanitsa kuti abwere adzamve fundo zako kumene kuja ndiye kuti aine nokhala ndi transport ndiye ayendera chani ayendera ndalama zake ziti so transport nzingati no zimakhala bendrama zonena kuti anthu ajatani zakwanire in your opinion transport nzingati transport ndekula makhala osiyana molingana ndi isimene zonzoti sindikakambe pano sindikazikambe kano koma no I was using my own money mwina kuwapanga refund anthu aja ka transport kamene anabwerera ku msonkhano umene ine ndayitanitsa ndi fundo imene ndikunena ndi yakuti no ngati candidate pa masankho amene aja pa campaign imene inali kwa ija convention amagwiritsa ntchito ndalama zake za mthumba mwake ndiye voto palibe komano ngati tili ndi mbono nina kuti ndalama zomwina zimakhala zaboma pamene popo mwina ndi pamene pangakhale voto pamene so funso langa lonena kuti do you agree kuti anthu azichita khangata kugula mipando komano kumene kusunali kugula sikugula sauti ujeni convention ili mawa anthu adandira ma delegates ena adandira mpaka ma 1 million atafika kale mulilongo sindikhulupirira kuti zimene zinachitika delegates anaruza ati zimene sindikhulupirira kuti akadzipatika atichuna ifa akadzipatika atichuna ndipo ine even ukalifandika transport kangothera komweko kuja ku convention kuja kunalibe sonkhani yonena kuti no tingamapangesa campaign kumene kuja ndithu zimene sizimachitika koma no ndalama zimene zimaperekedwa ma centers amene timakumana ndi anthu zinali ndalama zongopanga refund transport so mipando ya ku MCP it's not for sale ndiponso munthu atata anene choncho ndiye kuti akulakwitsa sikuti anthu amachita kugula mipando ije sizinali choncho mwafika inuyo kapena you think you can do more malimva funsolo kufika because mudafuna kukhala lawyer ndakhala lawyer kumpingo so kutheka ndino adindo kumpingo panova ndilibe udindo koma mapita kuchache mapita nimapita ndithu nino mpingo New Apostolic Church New Apostolic ndiye sino agulu pamenepo
hayi sina kulupa hayi kumene kuti ndo ndilibe panopa iya timatumikirapo koma masiku apita umbuyoku koma panopa kuti ndo ndilibe chabwino so pali zinthu zina zimene mudazifuna including kukhala legal advisor wa chipani cha Malawi Congress so mwafika you are relatively young you said 43 yeah 43 years yeah apa ndikhozonena kuti no paudi ndo mene ndimawofunawo ndatani kodi ndafika udindo mene ndimafuna kuneki ndo mene o mene nanena kale sinkanafuna udindo wina uli wose umene uwo ndo mene ndimaufuna so ndikhozonena kuti ndafika komano ndimafuna ndingokudziwitsaso kunena kuti ku constituency ya kwathu kukasangadzi ndi constituency yatsopano kumene koko ndine shadow MP ndifuna ndikhale member of parliament chaka cha mawachi simukhutitsidwa ndi ujeni legal advisor legal advisor ndo meneyo ukudziwa Brian kunena kuti no ntchito zakuneki kuja sizi kuti zimakhala zakatiti yeah monika ndi constitution yathu neki imayenera kumana kotale bachaka ndi so sizopatsa busy sizopatsa busy ndinkhani yonena kuti no ndizikhala ndi mpata waukulu omachita zinthu zina ngati papa mwina ndingotengerapo somwayi kunena kuti fa anthu ena kunena kuti amene zatelemo ndi kuti Jefferson and company atseka tibwera kumene ku Jefferson ndi komano apa ndikhozonena kuti nafika inu muona ngati ndifuna so WSG hayi nekungofunsa kuti are you content kapena ndema disimunakhutitsidwe mufuna kuloyera ku constituency yes kumene koko ndoti namba so kale tu kumene kunamba kale kuthamanga pa ground moti mudayimira mbuyo no osati kuyimira kukhala kuyamba kuthamanga nkutani kodi kuwa ufotokozera anthu maganizo anga onena kuti no ndiwatumikire kukhala member of parliament ndi zikuoneka bwa zikuoneka kuti zili bwino kwambiri pali zambiriso zimene ndikupanga constituency kukathandiza anthu amu constituency mo mwachitsanzo ndoti ndamanga kuka bridge ndithu bridge imene ndalofunikira kwambiri ifa munthu une Brian ndoti ndakulira mmudzi ndimachokera mmudzi kwa Chisinga senior chief Dzole kudowa so sukulu yanga yose napanga kumene primary school or secondary school napanga kumene koko kudowako nthawi imene ndimangochokako chabe ndimene mapita ku Chansa College so ndino nyamata wa mdowa ndine nyamata wa mudzi ndithu nyamata wa mudzi masaku ndimakhalitsa kunzuzu ndikumene ndakhala ndikugwira ntchito zaka zonsezi kuyambira 2009 kudzafika panopa ndoti ndimakhalitsa kwambiri kunzuzu ngakhale kuti tili ndi office so mu Lilongwe koma main office ili kunzuzu ili kunzuzu komanso tili ndi office ina Jefferson and Company ku area 15 ku Lilongwe ndimayendera ma office ose nthawi zina makhala mu Lilongwe nthawi zina ndikhale kunzuzu nchifukwa chani mufuna kukhala MP ineyo ndifuna kuti ndikhale MP ndicholinga chonena kuti no ndithandize makamaka ku constituency kwathuko wayimirira anthu kuti so ma policies ena aboma ndizithana kupanga contribute kupanga formulate ku parliament kucha fa parliament ngasindi imene mapanga malamulo imene mapanga policies oti boma omwe madziwa kuti ntchito ya MP sikumanga ma bridge koma kumanga malamulo ndodziwa ndiye nanga zimapezeka kuti ma MP akupezeka kuti akula mabokosi zidasokonekera pati ine ndokhulupira kuti mwina imakhala mwina misunderstanding komanso ndi zinthu zimene anthu anazolowera kuti iwe ukakhala MP wawo ndi kuti uyenera wathandizebe zinthu zina tina ndi zimene zosunga zipewe uyenera be kumapanga umathandiza anthu ako ngasindiwe munthu wowayimirira koma ndikudziwa kuti no ntchito yayikulu imakhala kuti no muzikapanga malamulo komanso kuonetsetsa kuti no chuma chimene chagawidwa mu budget muti ma department aboma akuchigwisa ntchito bwinobwino ndiye mwati ndi constituency yanyuwani dzina lake Kasangadzi constituency yes andi muzikuoneka kuti zikusonya zikuoneka kuti zikusonya kuli bamuna ena amene adzuka kumene aliko so azathu amene tikupisa achipani chomwechi komano ndina chikhulupiriro kutena kuti no anthu akumeneko adzandisankha ndithu kuti ndikawayimirire moti chikhulupiriro chomwecho ndina mwamonda mwala ndithu zitheka zimene zoti zitheka ndithu ndidzakuwuzaniso chaka chamawa kuti no
mwaona tsopano ndine member of parliament ticket ya Malawi Congress Party kudowa kuwasangaza mdziko muno poti ndino aloya ndiye ndimangofuna kuti tingopezera kusoma muli nkhani ziwiri zitatu zimene zimakhala ngati zotsamwitsa ndimafuna ndimve your views on same sex marriages kuti kodi inu mmaziona bwanji palinso nkhani ina ya death penalty would you be comfortable to talk about that? You can comment. Okay, because if you're not comfortable because of South Africa ngasema ndino achalichi ndinawo chwa challenge komano ndikoza tiyambe ndi imene ya kuti ndi bwino kuti azimuna kapena azikazi adzikwatana okhaokha pali ma forces amene akubati kakamiza zimenezi zimenezo nzoti ndo ndakhala ndikuzitsatirabe ndithu chabwino kwambiri mwayimirira musomwinanso anthu kwambiri Brian in 2015 nthawi imeneyo bomalirira DPP kunabwera moratorium imene anayikhazikitsa Minister of Justice nthawi imeneyo kunena kuti no iyaye malamulo amene amapanikiza anthu Malawi muno anthu amene afuna kukatirana amuno okhaokha kapena akazi okhaokha malamulo ameneyo asagwiritse ntchito anakangara apanga suspend okay moratorium imene inachitika chama 2015 ndiye kunabwera azibusa ku office kwanga kuti tikatenge injunction kuti moratorium imeneyo isagwire ntchito ndiye panali Christopher Kamasamba ndazibusa ena anandipeza ku office ndiye ndinapita ku court kukatenga injunction kuti moratorium imeneyo imanena kuti no imapanga suspend malamulo onse amene amanena kuti no muno Malawi muno sizololedwa kuti mwamuna ndi mwamuna nzake mkazi ndi mkazi nzake azigonana so imalola imapanga suspend malamulo amene akunena kuti no akoza masuka so tinakatenga injunction nthawi imeneyo and injunction idakalipo kunena kuti no malamulo anthu azigwira ntchito ngati wakufuna apite ku parliament parliament ikapange debate ndipo ikakaona kuti choyenerera ikavomereze kuti mwamuna akhoza kugona ndi mwamuna nzake mkazi akhoza kugona ndi mkazi nzake ine ndimangona ngati kuti no ndi zinthu zonena kuti iwo amabungwe akunjawa ngati akuona kuti izi zinzoyenerera akhoza kungopanga lobe ma parliamentarians kuti imene ichakapangidwa table ngati bill ku parliament akaone ngati dziko lingavomereze zimenezo so inkhani ndiyoti ipite ku parliament kunani sonkhani ngati mwe ku court anauzanso kuti mulowere ku parliament nkhani yayikulu ndi imene koma imabwera chifukwa chani what do you think nkhani ikumabwera mdziko ine naona ngati kuti mabungwe akunjawa amene zimene zimwina zimalolezedwa akuona ngati kuti no akhozopeza mpata oti azilowetseso kuti kulomba nchifukwa chake akumangoyesa akaisira apa kudzaisira koma anoonde zinthu zonena kuti in your personal opinion ndiyoti ngati munthu no osati ngati lawyer chikhalidwe chathu kuno ku Malawi sichilola zimenezi imene ndiyo opinion yanga yonena tisayese tisayesereso kusintha malamulo chifukwa chikhalidwe chathu muno Malawi sichilola kunena kuti mwamuna azigonana ndi mwamuna nzake mkazi azigonana ndi mkazi nzake nanga komanso ndi dziko loti makhulupirani mulungu kwambiri it's a God fearing nation koma ukaona katangale wake mmene akuchitikiranso mdziko muno kodi kuchitika katangale inu simudziwa koma no munthu kamakhala kuti upanga aleje kumayenera khalebe ndi umboni see anti-corruption bureau anena kuti katangale has worsened it's on record koma no nganone anthu atamene tikuwaona kuti akugwidwa akupangidwa prosecute milandu ikumatha chifano mukakhala kuti mupanga mwina tifunse inu akongeresa kuti muutani kufuna kuthana ndi katangale no mphamvu zake ndi zimene zozo ngasemi pali independent board imagine andiso ubwino wake ndi kuti president athu achakwera funding ndi anachulutsaso kumene kuchi cholinga kuyankhula ngati wandale kuti mukope anthu akuoneni kuti
Izi ndilo otwangamwa. It's on the record. It's on record. It's on the record. Okay. Anachulutsa kumene kuja Yeah. funding. Yeah. Ncholinga chonena kuti no bungwe limene lija chifukwa choti lili independent. Yeah. Lizigwira ntchito mu masuka bwino. Ya tinafika kumene kuchifani munanena kuti anthu kufe ndife opa mulungu. Izo. Ndeni manena kuti koma mankhani akatangaleso tikuopa mulungu tafika kumene. Yeah, tafika kumene. Yeah. Ndeni imene ndimakuyankhirani kuti no tikakhala kuti no tili ndi umboni tiyeni tizika kupereka ku bungwe liti limene lija kuti no anthu amene akupanga katangalewo bungwe limene lithane nawo. What about your views on death penalty? Chilango chakupha uphanzake aphedwe. Nkhani imene iso Takaruchira drug iso. Kwambiri. Yeah. Kwambiri. Ineyo ndili maganizo onena kuti no dziko litalifuse through ka referendum. Okay. Yeah, kapena mwina ku parliament konkuja. Chifukwa kuti ma president ya democracy palibe anasainira apo. Palibepo. Yeah. Palibepo. Ndezi makhanga kuti no ngakhala kukamule kunena kuti iwe wenelo kaphedwe. Yeah. Sukumaphedwa imakhanga kuti no ndi life sentence. Yeah. Yeah, so ndinkhani it's a controversial issue. Ndiyofunika kuti no inu maganizo ndota. Maganizo anga ndonena kuti no ali pawiri. Yeah, please. Tufuna timve. Nangasi DMCP kuyankhula. Panova Mulangizi wa MCP. Mulangizi wa MCP pamkhaza malamulo. Panova kuyankhula ni George Gatsbati. Okay, George Jefferson Gatsbati. Chabwino. Simandifusa kuti maganizo anga ndo. Yes. Yeah. Mwina ndikhoza kungopereka. Mati muli maganizo awiri. Ndikhoza kungopereka chifukwa ndikhoza kungopereka maganizo ambali zose. Please. Yeah. Please. Munthu akakhala kuti waphanzake. Ndeti kakhala kuti no tango manga sitinakamupe. Mwina tizikhanga titopereka chitsazo choyipa kwa anthu ena kuti no azitengera phunziro lina kuti okay. Uja anaphanzake. Koma ano adakali ndi moyo akungokhala kuzomba maximum prison. Ndiye anthu amene ali responsible kusintha malamulo mwina mbali imene yonse akhoza kuyiona. All right. Mbali inaso imene tikhoza kuunikira ndiye kuti no mumu janayimbira Lucius Banda muja. Kuti nanga boma likakhala kuti likubwezera. Munthu waphanzake nde boma likumuphasa munthu amene uja. Nde kuti boma silikusiyanaso ndi upha uja. Nde kuti boma lusanduka so la kupha. Yeah, so komano mmene ndikuziona worldwide anthu akumuvabe from kupanga execute anthu amene aphazawo kufika be ku mbali yakuti no anthu aja zingokhala ngati life sentence. Maiko ambiri akupanga zimene zozo Ngokhala ngati life sentence. Padziko lapansi. Ndezi zakhalira kwa iwo amene ali responsible kupanga malamulo kuti adzapange way. Yeah. Kuti kodi chimene chikufunika kwambiri ndi chani kuti tingapange pa death sentence. And lastly, on the issues of abortion. Would you be comfortable to comment on that? On that one, I think I don't have a definitive answer. Okay. On that one. Okay. Because ngokhala mwina doberebe more option kwa anthu amene ali responsible. Okay, what would be your options? What would be the options on how we should deal with abortion? Yes. Akakuri mai mwina ali ma complication. Yeah. And why not abort? Ali ma complication. Yeah. Wotero kuti mwina akakhala kuti no tamulola kuti idzafika nthawi yoti abereke. Yeah. Zidzapereka mavuto. Yeah. Ndeti pereke mavuto kwa mai mwina nthawi imene tikhoza kuti. Because kunjaku kumakhalanso debate kuti kodi munthu amayambira pa stage. Pa stage. Yeah. Yeah, ena manena kuti no pa nthawi ya conception. Yeah. But ine madebate otero. Koma no ine mmene ndikuonera Brian mwakuti no mwina pa nthawi yoti pali ma complications mwina tikhoza walola anthu kuti azitha kupanga abort. Mkulu olembetsa zipani mdziko muno kuli malamulo tsopano kuti ma handouts tichepetse tisiretu mwalangiza zotana ku chipani kwanu kuti litsatire malamulo tsopano tikulowera ku campaign. Mene nafotokozera kale muja malamulo aliwonse amene ali mdziko muno kuyambira constitution yathu ya Malawi Congress Party. Yeah. Ma acts of parliament osiyana including Parliamentary and Presidential Elections Act.
ndekuti ukhala ngati udindo wanga eti oti chipanichi chikamayenda kupita kutsogolo Yeah. lamulo lililonse lizitsatiridwa mudzaunikira bwino nizaunikira bwino ndi osamva omwe ndizaunikira bwino chifukwa alipo ena osamva mmene nanena kale kuti zizikhale Amkulukulu. chifano ukudziwa chimene chimachitika Brian yes ukakhala lawyer ntchito yako imathenapo panga advice okay iwe wabwera ku office kwanga uli ndi problem Yeah. inaenda kupatsa legal advice Yeah. ndikapereka legal advice ichi ndekuti ntchito yanga imakhala kuti yathera pati okay yathera pamene popo Okay. nde it's up to you kuti upange follow legal advice ija kapenayi okay ndi mmene zimachitikira lawyer tusapita tukakuguguza kuti ayi nakuza kuti upange zakuti nakuza kuti upange zakuti ayi lawyer sapanga zimene amangopereka legal advice then it's up to the client to follow malamulo kuja advice imene wapereka ija kapenayi timalizire ndi Jefferson and Company yeah lakula bwanji company imene company imene ndiyoti ndiyayikulu idayamba liti tinayitsakula 2011 oho mutangochoka college college nachoka 2009 okay number upanga practice law 2009 okay yeah so 2011 pamene tinatsekula Jefferson and Company ndi company yayikulu ndithu mmene nanena kale tili ma office ku Mzuzu komanso ku Lilongwe yeah tili ma lawyers and anthu ena amanena kuti mmene zatelemu ndiye kuti basi Jefferson and Company jayata ayisingati ndi law firm ya olo chitakomera president chakwera kukusankhani nduna poti chikhoza kwakomera we don't know chikhoza kwakomera kodi chikhoza kwakomera kaya nge atakusankhani kukhala nduna in the event kuti masankhidwa nduna ndizingakhalibwa ayi law firm jayisipitirirabe yodzipitirabe chifukwa kuli ma lawyers olo mutakhala ku justice mupita kumene kumukope olo mutakhala ku justice achina Kalulu achina olo mutakhala kuti chakomera president kukikani ku justice law firm jayisipitirirabe si conflict of interest ayi singakhale conflict of interest chifano chimene chimachitika ngati mmene zilili pano pa yeah timaunika abe makesi amene oti tiyenera kupanga hando okay munthu atakhala kuti wabwera ku law firm yathu ya Jefferson and Company Yeah. ndi kesi yoti akufuna usumira MCP olo afuna usumira president achakwera kesi imene tikhoza muza kuti ayi imene ipita nayo ndi kwina isimangaloye ndeti sitingalole chifanga sindine lawyer wa MCP ndine lawyer wa MCP so you because how you are conflicted yes I would be conflicted Okay. in that case yeah Chabwino. zitakhala kuti zatero ndi kuti no tikhoza kumaona makesi Okay. oti tizibanga okay koma sikufa kuti chifukwa mwalo wandale ndipo Jefferson and Company singafe and ndife anthu solandira munthu wachipani china chilichonse tili ngati madokotala athu inu mukudziwa kuti Dr. Ntaba ngati medical practitioner amathandiza anthu azipani zosiyana mpaka pano amathandizabe kanti MCP kanti wati ndechimodzimodzi ndife munthu ali ndi legal problem ukandi wachipani cha DPP kandi wachipani cha UDF kandi wachipani chanji athawerabe ku Jefferson and Company ndipo timuthandiza bwino professionally munthu akalandira ndalama zake mmakampatsa bwino uku Jefferson iko bwino pali mamaso ena amapojera maloya ena amapojera ndiye kuli Malawi Society wakha kuti wapojera ndalama zika ndiye Malawi Society ili betu thukoloko Malawi Society siwonaso kuti uli pa mpando wanje ilibe thukoloko wakha kuti no kupanga zinthu zozemba ndi ma client amakhala ndi ufulu kupita ku Malawi Society ndinu wachinyamata at 43 you are aspiring to be a member of a member of parliament but you are at the age of 43 you are aspiring to be a member of parliament but also muli ndi law firm yanu mungauze zotani achinyamata on the need for ena maona ngati kuti zandalizi udzapange utayambomera imvi munthu chimene ndingawauza achinyamata mama amene ali pa skulu alimbikire maphunziro awo okay chifukwa ineyo kuti ndikhale ndi even ndi capacity kuti ndikapikisane nawo ku NEC ndimene ukhabe ndikandalama ndimene ukhabe mamiliyoni maponya ndithu ndalama zo ndikanazitenga kuti ndakhala kuti sinaphunzire yeah so kwa ineyo nimaona ngati education ndimene yanithandizaso kuti ndikhale pamene ndilipa yeah ndi kwa chinyamata chimene ndingafotokoze ndi chakuti no alimbikirebe maphunziro yeah kuchipani kundofuna ndapempheso nthawi zina mwina CEO athu a secretary general kuti naneso ndizitha kuyenda nawo mwina misonkhano
kumapanga encourage achinyamata pamodzi ndi atoyi athu baba malondera nizitha kuyenda nawonso m'misonkhano chifano panopa Brian chimene chitika nchoti ufane khale politician proper opikidwa bwino nde ndikuganiza kuti ndizithabe kuyenda nawo misonkhano director wa league watilankhule atilankhule basi ndayankhuleso kozochaya kwambiri kwambiri kwacha nkati kwacha mese zimene timazita pa campaign chabwino kuchaya kwacha timaomba kwacha maomba kwacha chabwino yeah so pafunika kuti anyamata aphunzire kuti chipani chikhale champhamvu nditudi MCP timalizire pamene pa madzulo ano zipani zotsutsa DPP UTM afodi zokungana tukunjako misonkhano ya mphamvu zona ilimba MCP 2025 timalizire pamene pa madzulo ano MCP ndiyo limba ilimba MCP ndi chipani cholimba MCP ngati inakhala ku opposition zanga 26 yeah sinagumuke kuti bwanji ino ndibone MCP chakhala sinagumuke sinagumuke nde akapatele mboma ino muona ngati anthu amene atigonjetsa izozo zinesi zingachitike chifana tidikire 25 bwanji September komano ineyo chikhulupiriro changa nchonena kuti 2025 tikudutsa kuti nangaliko advisor wa MCP yangabwere pano nkunena kuti zilipo hayi sangatero komano nunena chilungamo molingana ndi mmene palili pa ground paoneka bwanji paoneka bwino ndafotokoza kale zitukuko zimene president athu boma lathu likupanga motsogozedwa na president athu komanso ndinafotokoza chitsanzo chanchofunika kwambiri chili kodi munafotokoza ndi mafotokoza zingozokhudzana ndi ma strike ino muona tukhani ma strike oti ali protracted mudziko muno panopa ma strike omatenga 6 months tilinawo sapano kulibe okay zonsezi zikuchitika chifukwa chonena kuti ino tili ndi utsogoleri wabwino wa Dr. Chakwera okay nde anthu sangafune kuti tibwerereso mbuyo kumene tinalili kucha George Kadzipatike adabwera pa Times TV amacheza ndi Brian Banda pa Saturday usiku amatichiani muyang'anewo zikomo kwambiri zikomo kwambiri makamaka chachikulukulu ndikuthokoza kwambiri chipani cha Malawi Congress Party po ndikhulupirira kuti ndikhale legal advisor wa chipani chimenechi komanso ndifuna ndiwalimbikitse azanga onse amene mwina tinali nawo pa mpikisano umeneyo wena sizinayende wena zinayenda tikhale limodzi monga mmene president athu anatitsogolerera komanso secretary general anayankhula kwambiri pa msonkhano panja kunena kuti tonse tiyenera kukhala pamodzi tiyendere pamodzi kuti chisankho chimene chikubwera chaka chamawachi tipambane chachikulukulu ndi chakuti tilimbikitse ndithu chipani ma structures onse kuyambira ku area ku constituency ku district komanso ku region ndife tosaneki mmene tilili tiyenera tiyendere pamodzi kuti chipani chathuchi chikhale cholimba chipambane chaka chamawa ndikuthokozeni inu George Jefferson Kadzipatike amene ndinu mkulu ona zamalamulo ku chipani cha Malawi Congress komanso inu ndi amene mkulu wa Jefferson and Company si company ya masewera ya maloya law firm isi ya masewera law firm ya ikulu one of the biggest law firms in muli maloya ngati kuti kumene kuti tinawo maloya okwanira 5 so it's the biggest one of the biggest chabwino ndikuthokozeni chifukwa chobwera kukhala nafe and as I said poyambirira pacha we want to congratulate you at 43 kukhala ndi udindo umenewu si udindo wa masewera ndikuthokozeni chifukwa chokhala nafe madzulo ano pamene panso ndiye pa mapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive mprogramu iyi ndidani ndi bambo George Jefferson Kadzipatike amene ndi mkulu ona zamalamulo ku chipani cha Malawi Congress iwowa ndi amenenso amayendetsa kampani ya Jefferson and Company Lawyers ndine Brian Banda maloma ife tonse kuno ku Times Headquarters madzulo ano tingoti mwakoma nonse and goodbye.